Meraba, dostlar! Hayırlı sabalar, arqadaşlar! Bazar sabası, demek efirde sizlerni kene men, Aliye, ve dostum Cenike qarşılaymız. Aliye, dostum, keyfiñ nasıl? Keyfim yahşı, sağ ol. Ya sen ne içün soraysıñ? İşte, şimdi qış mevsimi, yılbaş tatilleri bitti. Keyfiñ bozulmadı dep, meraq etem. Baştan biraz bozulğan kibi oldı, amma soñ doğurlandı. Men de pek raatlanmağa sevem. Onıñ içün tatiller bitkende keyfim bozula. Raatlanmağa men de sevem, lâkin yayınımıznı azırlap başladıq, onıñ içün keyfim köterildi. Bunı pek doğru ayttıñ, Aliye. Yayınımızda çalışmağa men de begenem. Demek, dostlar, biz qış keldi dep ayttıq. Daa doğrusı, endi qışnıñ ekinci ayı üküm süre. Amma Qırımda aqiqiy qış kelmesi içün küz mevsimini keçirmek kerek. Doğru, yarımadamızda qışnıñ başlanmasınen devamlı yağmurlar yağa. Bu aqta bizde güzel levhamız bar. Seyir etemiz! Tıpır, tıpır, tıpır. Bu sözlerni eşitkende siz neni tasvir etesiñiz? Kim suv muşuğı aqqında tüşündi, kim közyaşlarnıñ tamlağanını tasvir etti, kim de yağmurnıñ sepelegeni köz ögüne ketirdi. Bu sözlerge inanmaq qıyın olsa da, amma insan ösümlikler kibi yağmurnen pek sıq bağdadır. Bizim bütün ayatımız yağmurnıñ tesir etkeninen keçe. Er bir vaziyette o bizni ozğara. Özümizni yaramay duyğanda, yağmur biznen ağlay, quvanç künlerde ise, aksine, şadlıq közyaşlarını sepeley. Şimdi ise keliñiz yağmur adisesine başqa bir taraftan baqayıq. Evel-ezelden yağmur bereketlik işareti kibi sayıla edi ve buña nevbetteki allar sebep oldı. Çoqtan berli insaniyet yağmurnıñ emiyetligi aqqında bile ve bu hucur bir şey degil, çünki o suvarılma vazifesini pek yahşı beceredir. Tarlarnı boğdaynen ekkende halq Allahtan bulutlarnı soray edi, çünki bereketlikniñ bolluğı bu vaqianen çoq bağlı bir şekilde edi. Ondan da ğayrı, adam bedeni suvsız dayanıp olamaz ve dünyanıñ quru yerlerinde onı içilgen suv yerine qullanalar. Çöllerde suv balaban bir nadirlıqtır. Böyleliknen yağmur qurtarıcınıñ rolüni oynap başlay ve altından da palı ola. Men bilesem, bu levhada yağmur aqqında pek dülber sözler aytıldı. Doğru aytasıñ, Aliye. Mühbirlerimiz pek şiiriy levha azırlağan. Böyle levhadan soñ er mevsimni sevip başlaysıñ. Ve yağmur kibi tabiat adisesini begenesiñ. Cenike, biz yuqarıda tatiller keçti dep ayttıq. Ebet, yılbaş tatilleri soñuna keldi. Ya sen bu tatillerni nasıl keçirdiñ? Men endi ayttım, raatlanmağa pek sevem ve bu vazifeni yahşı becerem. Ya sen ne yapasıñ? Men de raatlandım, yuqladım, amma begengen işlerimni de yapmağa tırıştım. Bu da müim areket, çünki qış keldi dep, kederlenip oturmaq olmaz. Asılında qışta da pek çoq eglenceler tapmağa mümkün, tek tatil vaqtında degil. Ebet, qışta doğğan künlerni qayd etmek içün, musafirlikke barmaq içün pek çoq ğayeler bar. Tamam bu aqta bizim nevbetteki levhamız. Asılında, qışta vaqıtımıznı güzel keçirmek içün bir çoq işler ve eglenceler tapa bilemiz. Birinci olaraq studiyamızdan kelgen sualge cevap tapayıq. Doğğan künü nasıl etip qayd etmek mümkün eken? Qışta doğğan dostlarımız da öz doğğan künlerini pek şeñ ve meraqlı keçire bileler. Bu bayramnı tamam yazdaki kibi qarşılamaq mümkündir. Tek yaz eglenceleriniñ yerine qışta populâr olğan buz üstündeki oyunlarnı tapmağa mümkün, ya da yıl devamında çalışqan akvaparklarnı, bala oyun odalarını ziyaret etmege de mümkündir. Bizim yaşdaşlarımız arasında şimdi populâr olğan bouling oyunını da qayd etmek mümkün. Amma biliñiz ki, bayramlarğa azırlanmaq, bu em raatlanmaq, em de bayramnı tolusınen is etmektir. Çeşit bayramlardan başqa, qış mevsimi raatlanmaq içün de güzel bir zamandır. Bu vaqıt yuquğa toyıp, begengen ve sevgen multfilmlerimizniñ istegeniñiz qadar baqa bilesiñiz. Ondan da başqa, mektep dersleriniz olmağan arada çeşit kompyuter oyunlarını da oynamağa yahşı bir imkândır. Eger begengen hobbiñiz yıl mevsiminen bağlı olmasa, demek suvuq avalarda onen oğraşa bilesiñiz. Qışta künler qısqa, aqşamlar ise uzun, onıñ içün hobbige daa çoq vaqıt ayırmağa mümkün. Bazar künleri ise musafirlikke barmağa mümkün. Eger de soylarıñız uzaqta yaşay olsa, demek sizniñ ziyaretiñiz kiçkene bir seyaatqa çevirile bile. Musafirlikke barmadan evel öz elleriñiznen kiçkene bahşışlar azırlamağa unutmañız. Ya da soylarıñıznı quvandırmaq içün büyüklerniñ yardımınen bir şey pişirmeñiz mümkün, meselâ, tort, pirojnıy ya da milliy köbetimizden. Bu kibi işler de suvuq künlerini yaraştırmaq içün güzel bir iştir. Aliye, aslında istegen adam özüne er vaqıt eglence tapar. Ebet, biz bu aqta endi çoq kereler aytqan edik. Bizim yayınımız bu işte yardım ete ve o pek yahşı. Doğru, çünki dostlarımıznıñ fikirleri çoq ola, amma ne seçeceklerini bilmeyler. Seyircilerimizniñ duyğuları da çeşit türlü. Çünki kimdir evde oturmağa seve, kimdir ise aktiv şekilde raatlana. Aktiv raatlanuv aqqında pek çoq malümat bar. Sen olarnı bilesiñ, Aliye, paylaş lütfen. Ebet, alimler aytqanlarına köre, qışta çoqça vaqıt azbarda keçirmek kerek eken. Ne içün, aceba? Çünki qış avası pek taze, kislorodı daa çoq ola eken. Demek, sağlıqqa daa faydalı. Faydalı, amma ayazlı ava olsa, muqayt olmaq, sıcaqça kiyinmek kerek. Doğru, hastalanmağa olmaz. Ve dostlar, azbardan buzlap kirgen kibi olsañız, deral sıcaq çay içmege unutmañız. Sıcaq evçikte eglence uydurğan dostlarımızğa Çeber elçikler rubrikamıznı baqmağa teklif etem. Selâm aleyküm, dostlar! Efirde Çeber elçikler rubrikası ve men Suriya sizlernen güzel şeyçikler yapmağa ögrenecem. Bugün biz siznen qar adamı yapmağa ögrenecekmiz. O pek qolay yapıla, şimdi men sizge er şeyni köstererim. Bu iş içün bizge tutqal, ballonlar, şişe ve yip kerek olacaq. Birinciden şişeni alıp tübünde küçük teşiçik yapamız. Şimdi ise biz endi azırlağan şeyçikniñ içine yipni keçirip, tutqal tökmege başlaymız. Endi ise ballonlarnı alıp, eki farqlı ölçüde olarnı üfüremiz. Qar adamnıñ eki parçası azır oldı, endi ise yipni alıp, bu ballonlarnıñ üstünden olarnı saramız. Topuzlarnı qurutmağa qaldıramız ve endi qar adamnıñ başqa detallerini yapmağa keçemiz. Topuzçıqlarnı öz ara yapıştıramız ve detallernen olarnı bezetemiz. endi azır ve odañızda o sizge dekor olıp tura bilir. Kördiñizmi, öz elleriñiznen nasıl qolay güzel şeyçikler yapmağa mümkün? Bizim rubrikamızda böyle şeyler yapmağa ögrenirsiñiz. Körüşkence! Söz kelimi Cenike, bizim bu rubrikamız qış eglencelerine pek kelişe. Doğru, ayazlı künlerde evde canımız sıqılmasın dep çeber elçiklerni baqmağa mümkün. Cenike, yayınımızğa azırlanğanda aqlıma bir fikir keldi. Mende de. Aceba, fikirlerimiz birleşe eken? Men, meselâ, mevsimler deñişkeni aqqında tüşündim. Bu nasıl bir acayip adise? Men de aynı bunı tüşüngen edim, Aliye. Yıl mevsimine köre o qadar meraqlı eglenceler tapmağa mümkün eken. Ebet, taze avada ayaqmaşnada ya da çanalarda uçmağa mümkün. Güzel sözni ayttıñ, Cenike. Uçmağa sözüni pek çoq manada aytmağa mümkün. Ebet, tilimiz Qırımdaki mevsimler kibi pek zengin. Er bir mevsiminiñ öz güzelligi bar. Bunı da doğru ayttıñ, Cenike. Qırımda yazda biz deñizde raatlana bilemiz. Küzde ise tereklerden tökülgen yapraqlarnı toplap, güzel elyapmalar yasaymız. Qışta çanalarda uçamız, baarde ise küneşniñ nurlarına quvanamız. Yılnıñ er bir mevsimi yañı bir quvanç ketire. O, ayatımızğa, urbamızğa ve atta kezintilerimizge tesir ete. Keliñiz, bu aqta meraqlı bir levha seyir eteyik. Tabiat adiseleri er mevsimge köre deñişe. Meselâ, qışnıñ eñ belli tabiat adiselerinden biri, bu qar yağmasıdır. Qar çeşit türlü olması mümkün. Eger küçlü ruzgâr vaqıtında qar yağsa, demek bu boran olacaq. Ya da qar yağıp ortalıq buzlasa, meydanğa klegey buz çıqa. Pek çoq qarlar yağıp avası biraz isinse ve bir daa buzlasa, meselâ damlardan erip başlağan qar buzlu tamçılarğa çevirile. Ayvanat aleminde ise daa meraqlı adiseler ola. Meselâ, ayuvlar ya da Qırımda yaşağan kirpiçikler yuquğa keteler, ya da tavşan ve sansarçıqlar öz çepçiklerini deñiştireler. Baarde ise qarlar irip başlay, irigen qar özenlerde suvlarını arttıra. Topraq üstünde ise çamurlı ve bazı bir yerde yeşil otçıqlar körünip başlay, canlı tabiatta böcekler uyana ve tereçikler bürlerini yibere. Yaz mevsiminde ise belli olğanı kibi sıcaqlar kele. Amma sıcaq künü yağmur yağacaq olsa, pek çoq seferli afatnen yağa, kök güdürdey. Yaznıñ başında sabaları yeşil otçıqlar üstüne çıq tüşe, ösümlikler ise yeşillenip dülber öse. Çiçekler aça, dağlarda mantar ve yemişler pişe. Küz kelgeninen onıñ eñ birinci alâmeti özüni bildire. Bu yel ve ruzgârlar küçleşmesi. Yağmurlar çoqlaşa ve atta bütün kün sağanaqnen deñişip yağa bile. Amma küzde er kes begengen ve çoqusı adamlar begenmegen adiseler de ola. Begengen adiselerimizden biri, bu tabiatta peyda olğan dülber manzaralardır. Sarı, qırmızı, portaqal tüste yapraqlar. Pek dülber körüne. Begenmegen adisemiz ise bu er yerniñ pek çamur olmasıdır. Dülber levha. Amma bizde şimdi yanvar ayı, Aliye. Hatırlayım bunı, Cenike. Ne olsa da, bizde şimdi qışnıñ ortası demege mümkün. Yanvarnıñ şimaliy yarım kürresinde eñ suvuq ay dep adlaylar. Cenübiy yarım kürede ise bu ay eñ sıcaq ola eken. Yanvar ayı, 31 kün devam etken yedi aydan birisi. Oña daa qış töpesi deyler. Ana tilimizde ise yanvarğa qara qış ayı dep aytqanlar. Demek, evel-ezelden bu ay pek suvuq edi. Öyledir ebet, lâkin menim aqlıma başqa bir fikir keldi. Aceba evelleri Qırımda qar çoq yağa ekenmi? Men bilesem qışta qar yağğan, çünki qış qışlığını yapmaq kerek. E, aqlıma tüşüti. Men qarlı Sudaq ya da Bağçasaray dağları degen eski resimler kördim. Olarda qar beyazlığı pek yahşı körüne. Qar, bu acayip tabiat adisesi. Bu aqta güzel levhamız bar, keliñiz baqayıq. Keliñiz, başta bizler bu tabiat adiselerini tanıştırıp baqayıq. Buz ve qarnıñ renkleri pek farqlanadır, çünki qar beyaz tüste, buz ise renksizdir. Qarnı elimizge alğanda onı yımşaq olğanını duyamız, buz ise qattı. Qar yağmur kibi qara buluttan yağadır. Bazı balalar qarnı buzlağan yağmur tımçıları dep belleydirler, lâkin bu öyle degil. Qar başqa şekilde peyda oladır. Qarnı peyda oluvını ögrengen alimler onıñ sırını açtılar. Qar pek suvutılğan suv buvından meydanğa keledir. Buznıñ peyda olması ise pek qolaydır. Onıñ meydanğa kelmesi içün sadece suvnıñ buzlaması kerektir. Bizler qar ve buznen çeşit türlü deñevler keçire bilemiz. Amma bu işte muqayt olmañız kerektir. Eñ zararsız deñevlerden birisi, bu közetüvdir. Suvuq ve qarlı künleri tışarığa kezmege çıqqanda buv çıqqan borularğa baqa bilesiñiz. Eger bir qaç vaqıt bu adiseni köz etseñiz, buv çıqqan tavanlarnıñ yanında qar pası peyda olğanını köre bilesiñiz. Amma tersine olıp keçken adiseni de körmege mümkün. Yani küneş ve ruzgâr tesiri altında qar buvlanıp ketmesi mümkün. Buz ve qarnı renkinden, tınıqlığından ve peyda oluv yollarınen farqlağanını anıqladıq. Amma olarnıñ oşağan yerleri de bardır. Meselâ, buz ve qar suvdan yengildir. Bunı da deñemek mümkün, lâkin bunıñ içün erte baarni beklemek kerek olacaqtır, çünki baarde buzlar irip başlay, kiçik özençikler peyda ola. Böyle özençikler artadan köz etseñiz, buz ve qar parçaçıqları suv üstünden yaldap keçkenini körersiñiz. Demek, qar, bu çeşit şekillerde olğan qattı büllür yağanağıdır ve bulutlardan sıfırdan aşağı derecede yağadır. Pek meraqlı levha, maña Qırımdaki qışnı tasvir etken kibi keldi. Ebet, sanki eski Qırımnıñ ya da Bağçasaraynıñ dağlarını kördim. Cenike, biz qış suvuq deymiz, amma çoqusı adamlar içün bizdeki qış erte baar avasına oşay eken. Ebet, yarımadamızğa kelgen musafirler sizde yağanaqlar çoq, amma avası suvuq degil dep aytalar. Yağanaqlar aqqında doğru sözler. Qış ayları bizde em yağmur, em qar yağması adiy iş. Amma qar yağsa daa dülber ola. Razım senen, Cenike, çünki qar qaplı Qırım manzaraları pek dülber. Men qışta qar qaplı dağlarnı begenem. Ve eger o dağlar ormannen qaplı olsa, daa da güzel olacaq. Aqlıma Ay-Petri, Demirci dağlar kele. Men ise Kökköz köyüni hatırlayım. Bu pek dülber yerler. Yañılmay olsam, o Ay-Petriniñ eteginde yerleşe. E, orman içinde deseñ olacaq. Ğavr köyü de aynı, dağ ve orman arasındaki bir köyçikler. Ebet, bu yerler közümi ögüne keldi, pek dülber. Qırımnıñ tabiatı ve avası aqqında biz çoq ayta bilemiz. Şimdi ise Şunda-onda rubrikamıznı seyir etemiz. Bugünki rubrikamıznı sualnen başlamağa isteymiz. Siz seyyarelerimiz arasında güzellik yarışı olğanını bile ediñizmi? Ebet, ebet, insanlar dünyadan baqıp seyyarelerniñ eñ dülberini saylağanlar. Bu da Saturn seyyaresi olğan. Onıñ eñ baş bezegi alqalarıdır. Saturnıñ alqaları pek balaban ve parlaq. Olar buz ve toznıñ eñ kiçik parçaçıqlarından ibaret. Bu parçaçıqlar seyyareniñ çevresini dolaşıp, episi onıñ ayrı-ayrı yoldaşını, yani sputnigini teşkil eteler. Alqalarnıñ keñligi 400 biñ kilometrni teşkil ete, qalınlığı ise olğan-olacağı bir kilometrdir. Asılında, alimlerniñ aytqanlarına köre, böyle alqalar gaz seyyareleriniñ episinde bar. Amma Saturn Yerge eñ yaqın seyyare olğanı içün onıñ sputniklerini insanlar birinci kördiler. Belli olğanı kibi, Saturnıñ sputnikleri başqa seyyarelerindekinden daa çoq. Eñ balabannıñ adı Titan. Bu sputnikniñ üstünde bir çoq deñiz ve dağlar bar eken ve onıñ içün Titan bizim küremizge pek oşay dep aytıla. Oy, eto çto? Eto kuda? Tişe tı! Po-moyemu, eto prosto luna. Kak prosto luna? Luna ved malenkaya. Ay, ay, ay! Seyças luna na nas upadöt! Tak, eto ne luna na nas upadöt, a mı na neyo. Mı? Nu da, seyças kak tresnemsâ ob lunu i privet, romaşki! Ya bizim küremizniñ sputnigi aqqında ne ayta bilemiz? Malümatımız çoq, amma eñ başında onıñ adı Ay olğanını aytmağa kerekmiz. Ay, küremizden bayağı kiçkene ve o, onıñ etrafını dolana. Onıñ üstü kiçik ve büyük kraterlernen qaplı. Alimlerniñ aytqanlarına köre, böyle yerler pek qadimiy zamanlarda Aynıñ üstünde balabandan-balaban meteoritlerni kelip urulmasınen peyda olğandır. Daa belli bir malümat, bu aynıñ şekil deñiştirmesidir. Lâkin, dostlar, ay şekilini deñiştirmey. O, er zaman tögerek şeklinde. Amma biz yerden körgen yarım ya da çerik ay şekilleri onıñ akis olğan küneş yarığınıñ parlamasınen bağlıdır. Çünki ay yıldızlar kibi ışıq darqatmay eken, o tek akis olğan yarıqnı saça eken. Yani aynıñ yerge köre yerleşmesinen bağlı olaraq kök yüzünde körgenimiz tarafı deñişedir. Bu qısımlarnıñ deñişmesine faza dep aytalar. Devamı ise nevbetteki programmamızda. Aliye, sen diqqat ettiñmi, bu rubrikamızdaki malümatlar alimler tarafından azırlana. Ebet, olarnı bizim mühbirlerimiz azırlay, amma alimlerniñ işlerine esaslanalar. Mında meraqlı malümat dülber ve renkli şekilde berile. Men ise başqa şeyge diqqat ettim. Bu rubrikamızda balaçıqlarımız çoq bergen suallerge cevaplar kösterile. Doğru aytasıñ, Aliye, bu rubrikamız ne içünçiklerniñ entsiklopediyası. Güzel sözni qullandıñ, Cenike, ne içünçikler. Sen bunı rus tilinde tercime ettiñmi? Ebet, aqlıma poçemuçka sözü keldi. Men onı ana tilge tercime ettim. Meraqlı söz olıp çıqtı. Men bilesem, bir masal qaramannıñ adını böyle qoymağa mümkün. Öyle olsa, kel birlikte masal yazayıq. Güzel teklif, men pek quvanarım. Amma bir şey yazmaq içün bizge til zenginligi kerek. Bu yerde bizim Luğatçıq rubrikamız yardım eter. Balalar, bilgi hazineñizni zenginleştirmege azırsızmı? O zaman diqqatlı seyir etiñiz, çünki biz başlaymız. Keliñiz endi öz luğatlarımızğa bir qaç yañı sözler yazıp alayıq. Alqa, koltso, obodok. Yoldaş, sputnik. Şekil, forma. Doğrultmaq, popravlât. Dolanmaq, hodit, brodit. Bezek, ukraşeniye. Urulmaq, bиться, udarâtsa. Saçmaq, seyat, rasseivat. Kök yüzünde, na nebe. Tabiat adisesi, prirodnoye yavleniye. Yağmur, dojd. Qar, sneg. Yel, veter. Yaşın ya da yıldırım, molniya. Bora, groza. Balalar, yañı bilgiler almağa bir vaqıt erinmeñiz. Ayrıca, bu bilgiler bizim tuvğan tilimiznen bağlı olsa. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Menike, birlikte eser yazmaq meraqlı fikir. Men masaldan başlamağa teklif etem, çünki roman yazmağa ağırca olur. Ebet, ebet, kel masaldan ya da kiçik ikâyeden başlayıq. Yahşı, añlaştıq. Diger dostlarımızdan da laf eteyik, belki olarda da meraqlı fikirler olur. Söz kelimi, bu işimiz mevsimge de pek kelişe. Qışta azbarda azca kezemiz, demek yazmağa da vaqıtımız çoqça olacaq. Belki yazğa bir şeyler yazıp çıqararıq. Seyircilerimizge ise bizge yardım etmege teklif etemiz. Hatırlatamız, dostlar, bizim endi VKontakte saifesi ve poçta qutuçığımız çalışa. Bizge yazıñız! Biz ise sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız. Körüşkence!